Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav mus tseb yub liag nawb. Nej ho caw kuv qab mus seb peb ho yuav mus tseb li cas, yog kuv txiav laib cov xyoob ntawm no coj mus ua pas npog nawb. Es ib tsoom phooj ywg ho caw kuv qab mus, peb ho mus sib cog saib seb peb teb chaws Nyab Laj no peb ho khwv noj khwv haus mus zoo li cas nawb. Ntawm no ces yog cov liaj uas kuv ua tau tiaj tiaj lawm es yuav los muab nplej tseb nawb. Kuv ua tag nrho zes me me no rau zes loj loj no thoob plaws puag tod. Thaum peb yuav ua ces peb muab ua liaj ntuj tsaug no ces ua nyuab nyuab kawg li nawb. Peb muab ua tiaj tiaj li no tag ces kom dej ntshiab ntshiab ces peb mam li ho nqa nplej tuaj mus tseb nawb. Kuv cov nplej ces kuv muab tso tau nws tuaj tuaj kaum ib yam no na. Yog yus ua nplej ntuj tsaug ces yus muab tsau tag ces yus mam li muab coj los vaum yom. Muab coj los vaum ob peb hnub, ob hnub peb hnub plaub tsib hnub tej ntawd ces nws tuaj tuaj kaum ib yam no na. Nws tuaj tuaj kaum ib yam no ces yus mam li coj mus tseb yom, yus mam coj mus tseb. Ces tam sim no kuv tab tom muab cov nplej no kuv yuav coj mus tseb nawb. Ib tsoom phooj ywg nej ho raws raws kuv mus saib thiab yom, seb nej ho khwv li cas, ua noj ua haus li cas. Peb teb chaws Nyab Laj ces peb tsis muaj teb chaws ua noj, peb ua li no xwb mas peb ua nyuab nyuab kawg nkaus li nawb, khwv khwv kawg li os. Ib tsoom phooj ywg, twb tsis tau txog peb caug los twb tau mus khwv lawm yom. Tam sim no ces kuv muab tseb tag lawm nawb, kuv tseb tag rau hauv tag lawm os, es kuv ho yuav tuaj mus tso dej yom. Kuv tuaj mus muab cov dej no tso pov tseg kom nqig tas thiab kom nqhuab es kuv mam li npog nawb. Vim hais tias kuv xwb ces tsis muaj neeg los thaij yom, ces thiaj thaij tsis tau rau thaum kuv tseb tseb rau nej saib. Ces kuv lam thaij li yam no pub rau nej saib hais tias peb lub neej nyob rau teb chaws no khwv thiab txom nyem npaum li cas yom. Peb ces peb khwv khwv kawg li los vim peb tsis muaj teb ua noj, hais tias khwv khwv los kuj tsis khwv, hais tias tsis khwv los kuj khwv khwv thiab. Ib yam tsis tau txog peb caug li no los peb twb mus ua liaj lawm yom, peb ua liaj ua yub li no tag ces noj tsiab muab peb caug noj nyuag plaub tsib hnub ntawd xwb ces peb twb tig mus ua peb cov liaj no lawm. Ces peb khwv khwv kawg li os. Es vim tsis muaj tus thaij ces kuv thiaj li tsis tau thaij thaum kuv tseb rau nej saib. Es tam sim no ces kuv ho dej nqhuab tag lawm ces kuv nqa pas tuaj txhos tas lawm nawb, ces kuv ho yuav nqa ntaub tuaj npog yom. Kuv mus nqa ntaub tuaj npog tag ces kuv mam ho thaij ib qho me ntsis pub rau nej saib. Vim hais tias yus tib tug xwb ces thaum koj ua lawm ces tsis muaj tus thaij yom, koj ho muab xov tooj tso saum tej ntswg liag los ho ntshai tsam nws ho poob rau hauv dej thiab ces thiaj li tsis thaij. Ces ua tas ces mam li ho thaij rau nej saib hais tias peb teb chaws no peb khwv noj khwv haus zoo li cas yom. Tam sim no ces kuv npog tag lawm na, muab npog muab ntaub npog tas ib yam no yom. Ua ntuj tsaug mas yog koj tsis npog ces no no ces cov yub liag no loj tsis tau ces koj yuav tsis tau cog yom, ces thiaj li tau npog ib yam no. Npog no ces npog tas koj yuav tau muab pas los yuam sab saud thiab. Yog hais tias koj tsis yuam ces cua loj loj ces nws yuav yawm tas ntaub yuav ntuag tas thiab, vim cov ntaub no ib yog ib co ntaub nyias nyias xwb na, ces koj yuav tau muab npog thiab muab pas yuam tib si li no mas khwv khwv thiab ua nyuaj nyuaj kawg li. Es yog yus tib tug tuaj ua xwb mas ua nyuaj kawg nkaus, cua loj loj thiab. mas ua nyuaj kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no ces kuv tuaj ua liaj ib yam no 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 thiab, tsis xav nqes hauv liaj los nplej tuaj tuaj kaus lawm ces yuav tau nqes na. Ces tam sim no kuv ua tag lawm ces kuv yuav mus tsev na. Kuv yuav mus tsev ces kuv ho tso ib qho me ntsis sab tim no los rau kuv thaj liaj rau nej saib. Yog kuv thaj liaj ces npaum ib yam no, kuv txoj kev khwv noj khwv haus ces kuv lub neej ces yog thaj liaj no xwb na ib tsoom phooj ywg.